Nyan ka leumpung. Emang luar biasa, ha. Nyoe perkiraan kamoe na 52 sekitar bawah umpung, ha, bawah pasarang jih sekitar 20 atau leubeh bacut, ha, leubeh kureueng lah, ha. Ha, nyoe barang super roh. Ha. Hana peue ragu, ya, inoe bak kamoe bèk na teumakot. Ha, bèk na ragu kamoe. Karena madu di kamoe, ha, jamin na, ha, na garanti ya. Ha, na garanti. Ha. Na ramé ureueng peugah na madu dicampur, ha, dicampur macam dum dah. Ha, nyoe dari kamoe, insya Allah hana lom. Ha. Nyan, rakan-rakan, nyan ka lheueh leumpung ie nyan. Nyan, na deuh. Ha. Memang luar biasa leumpung ie. Ha. Alhamdulillah, ha. Ha. Mungkin Allah teungoh bri rezeki di kamoe, ha, dan mungkin awak droen di sideh. Pat-pat na mantong. Ha. Na, mungkin na nyang peureulèe madu, mungkin jak bak nyan u Gampông Iboh Tunong, Kecamatan Seulimum, Aceh Besar. Ha. Ha. Memang nyang emang ragu-ragu, ha, jeuet jak langsung ataupun jeuet neuseutôt kamoe bak uboh bak. Ha. Karena kamoe hana. Ha. Ha. Nyoe kamoe ie unoe nyoe biasa cit kana ureueng tampông, ha. Mungkin na meutonton kamoe untuk tampông ie unoe. Toke kamoe na di Banda Aceh. Ha, gampông nyan di Ulèe Kareng, ha. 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 Nyan toke kamoe nyang biasa kamoe jok-jok ie unoe. Ha, hana peue ragu, ataupun neujak bak apotek nyan mantong, jeuet cit, ha, bak kamoe pih jeuet. Ha. Hana peue ragu nyan paham kamoe. Mungkin nyan, mungkin leulah that uroe nyoe, sidroe keureuja biasa jih na ngon, ha, na nyang bantu-bantu, ha, mungkin bantu-bantu tu, ha, na ngon. Nyoe uroe nyoe nyan dikeucok sidroe, ha, lôn cuman peugèt reukaman mantong, ise-ise mantong, ha. Nyan ka neukalon umpung ie, nyan. Nyan ka neukalon droe, nyan, nyan umpung jih, nyan, nyan rasa nyan. Walaupun ragu, nyan. Ha? Ha, nyan lôn, nyan, nyan durée lôn. Ha. Lôn iseueng-iseueng mantong uroe nyoe, ha. Ha, mungkin, insya Allah, ha. Kadang mungkin thôn-thôn keu akan lôn cuba cit, ha. Ha. Meunyoe uroe nyoe kana na nyan, tu ba ucok lôn nyan lé. Ha. Karena nyoe kon buet tatiru, ha. Hanjeuet tatiru buet nyoe. Harus tameugurée, hanjeuet tatilée. Mungkin 'oh noe mantong dari kamoe, peusan bak kamoe, nyoe emang na peureulée madu, langsung neujak bak nyan. Gampông gobnyan Iboh Tunong, Kecamatan Seulimum, Aceh Besar. Ha, ha. Nyang bèk neulakée nomor WA. Karena nomor WA kamoe dulu. 'Oh noe mantong mungkin dari kamoe, sekian dan terima kasih. Mungkin lain kali kamoe sambung teuma. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.